ase ukorigie keroge keiga ayama kiga yoyo renge omo MCA umanyekene bona Thaddeus Nyabaro omwaka oyo iga oeta yarenge December magiga yogochorwa gose gwesoka kurwanirira obonogeri bwe bunge gose bwe county ya Nyamira keresokia na inde nyasaya kamubwera akanyore keroge kino boniga nere omonogeri bwe bunge area ye county ya Nyamira kurwa bw'ikiombe kia IBC kiararitie obochorwa bokebwensi magiga yaba commissioner abayago chorwa akarariana obochorwa bokeni gukurakorekane start camera ngibere na isano na ibire nekie kogera uyo kokura nere Thaddeus Nyabaro aikremi ya studio meya Soko TV asomogoroba obono sasa butuko bwa bono iga karibu sana Thaddeus erio tosange mangana makeiga na mono aywa abwatikaine ne ward area sokorwa eyuere ward yeke renya sobutuko bwa bono nabo tubwati gwetera se enchira yekerero ya Facebook and Soko TV YouTube and Soko TV nabo igo asesemo yende nabo gutumia ujumbe yago enyenge wetera nabo abena ne biborio bwate gose no commentera igo gose nkende ga bukwagani gukwanira tumeke nanga ere noti isano na ibere isano na isato isano ne mumara gatano omweri ukore na isato ujumbe yago nabego ika aige gose nabo ika imaye studio nabo igo nabo togochia ko ye rora karibu sana omweshimiwa. Thank you so much. Almost Ishmael asoko ngaliga nigochara aseli tukolia lero eli tokwanda bantu bitbekerenyo nga siasa egochiko chakabona iga na kiyokoru nengiyetakire egochiko chako gose ya chagite kale tera chage ko raibistra teraru gwa edito chage so mbone gochiko chaka go next month ige campaign ndi kana iriko chaka fully bone tota ni campaign ya chake rona siasa ya chakire litani biyamono na nateba njasa marieta ngoro kushem ya numba oyo mogo bali bakoligia kerokyo wa MCA asekeranye ward ase by election ya research ko on 27 November 2025 yamon ubinyake ngima wara tigatwira ne garia se kwa chakira garia no nyana ko na chabwango bwango gwate bandie risiasa gani irgo chaka because naro ko chaka mapema naro boko ba moto yaboko na boko abikunyarika no be disqualified iyo nabere yo sheria seguru IPC odenga ekero etara ruli bagabantu bali bakurigia kero keri batagete kuri bachake nabako ba disqualified so ko pad kurwase ogo so yana ni asokuriye kero gekyo bono bune yeto bwad mutuga kero abantu basubmit papers yabo kujya IPC for clearance oyere tare nano mutinyi komi immediately tukori buna kwa bekira mazakara bono siasa yeguri riwo chaka yes biyake gimanaro muchakana no rina tokonyara gusubmit meta masakarago kwanye tori na kiama usikonye tori na kiama na boko submit masakarago mi byogende ko independent yes kiama kia konkere kieke labra ugotera na kere kia sobo chorio bokebo mwakoyo asobo chorio borese ekeranya bona iga shem ya number yure candidate ngo chigotena ne kiama kia Wiper Democratic Movement yes azeki Wiper ko county yokorwa ya Nyamira number 1 ekiama kebanye kaina mono wenyoro yo korwa nere Thaddeus Nyabaro uyo re omonogeri ase bunge ye county ya Nyamira ambara nero linga sekerugetu na olenga sekerugetu ochire chintunda irenga isato ochire chintunda isato akarire mirimo and then ekiama bwatenkeri kia UPA ekigikora na Amos Nyaribo uyo romo governor na sikinkio tachorerete kia UPA lakini ugacha kwenyora ase kiama kia Wiper gose ase kiota chita ase kiama kia UDA gose nyora ase kiama kia ODM gose Jubilee bya mane binge pia mono moraria Ishmaelia soko boli swali ene swali giya na ende omontongo chorara satete kosoa bana no na kero rebualia karo kwa rero se muro mina ga chire nyomba to da ne design da ne ya muro mino na siasa ne bwata mangana mangi so kero na ligeretie nto bwata interest ya se bya mebinge lakini kanyara bantu mbaro batangande basoire se bya mabiri na ndo muntu gasoira toji kwa ndo jikumwameri mo na ngeti ticket yeyo so na kia gerete ngarigeria manifesto ya Wiper kanyora mbiere na bera tokonya tokolimeri mo na bantu banyamira ngaratiga nsokene eticket ya Wiper yes na sense moyende igemire tikonye kiama kia UPA kibwato muntu mungao na ndo nyure na asikia mitikia UPA nkere kyo kigetemeri ase county yeito ya Nyamira na kyo kuchukumanu bagatia paka oche gotenena gusoche konyore kero gekeiga because abaiga bara sense meyende wikana barabwo bachikurwana sana kwene kina gwikabanya ore kero gekeiga
ekere tokorigereria mono mono ekere koria na nkuru ase eward ite Kerenyo bantu mbali kubwati byama mono egento bakorigereria na kyo muntu ri bachora akore gasi igasa mangane byama that just a number eri ko ira ase county mali lakini ekere egento abantu baita bakorigereria ngasi kwa bakorera igona bako bikiama keri bwata abantu abange onye turi okore gasi eimbo sabono lakini sero mete kusiye ito ne kiama gusi kine gento keri temeri sana bako ta associate omuntu nigo bakubwata ne kiama na kwanza kiama kya gotenana na Kerekyo njebuna narigererie na ndibuna nakorire siasa ya Kerenyo buna narigererie ekiama mbali korigeri mono egento bakorigereria ngasi kiwa korira abantu yes as a rating because ne ward ya Kerenyo kurwa Thaddeus Nyabaro obera so bokora paka boniga uchire ko bomonogeri as a scale ya 0 to 10 ile ngora moe egepimekyo Nyabaro ase gasi akorire bintu mbira akorire bintu mbira atarakora ndachio koranda moe 5 out of 10 igona rio temete igona ri temete na no ritari gwonjera kurugao onde tayora ngonjera kurugao ase county ya Nyamira omugaba na Nyaribo ase county ya Nyamira omugaba na Nyaribo kurubuna akorire iga of late ndojo jagira kora development na bonko mwa 3 out of 10 yani omo MCA ni goko mwa igoro wetani omugaba igona gotene kerto kuri linki gwa korira abantu yebana so igona mwa 3 out of 10 ase bintu biria jakira kora because onya ta jakira kora na ko mwa 0 out of 10 oinyure na bwana mole ne kumira na nero mete muino because ya sobo kora ligweka mumira ne nere mo kubwatira na nere ngubwatira ndo nere nali omate bona ali nkwenda turi bangana kitoko legas ande garo gwa soire maria kere MCA ne bwate budget ya ko legas once budget ri abera approved ibiri bintu biri gwabekana kiyo korera bantegas so tari gavano jwatenga gente que turi okora so turi okora iga we cover you have independent mind bintu biri abantu baba batayibata gete ubeka se budget yo korwegas yes tutarasko guchimutwe guchikorigeria obokoreria ase ward ya Kerenyo teturachaka tutigariga gwasa mangana ye byama because gabo no ntagete turarachakira ko rugabo ntubwate ndi kuna party loyalty yani komo mwige ni gucha se kiama ni kiama gwachorire ose kiama kiri gwachorira manyano gucha gutena na Kerekyo ni kiama kia wiper ine no muraigwe kiama gatebere na togenda okoryo wikabunchike guchiokoria togenda ekebe wikabunchike guchiekebe na ane no maita mangana ngakiende ndiro konyorana igentungirite gwanchirana na Kerekyo asensemo yago kwenyorera se kiama kia wiper party loyalty eyo ya kostira abantu abange sana ase siasa yetu nse ya Kenya na ki urachikorigereria ngani iyo of course egero ase kiama no ene kero oko ba registered ne life member se chama ngo sign your pledge elio pledge na ngo abide by the rules na rules richie echama elio wata so ko ba se chama elio abako royo tute party yes all right ase obwango mano togenda sensemende yokorigereria obokorari ase eward eyega yekerenyo tuchakire ase enseme manyekaine na kiko chiko representa abantu bago because nyasa yako gwanchira kugwakira bari chikura nkoge ndore ase account turachakira ase enseme yumiro berikiria labda ubegete guse kuwa bekira ensemo igo chiko korigereria mbia mona series wali elio na ende I think ekine kia abantu abange bataite ko iwo akaro kuri word ite Kerenyo ni mate bona iga ndobwati financial yetu gutware yere ya 2025-2026 na 2026-2027 igechira abibera lakini leo mali because onya siasa ya 2027 ya chakire na beta akore gasi yo nimeta okora ige ndondi gete sungweta abantu baite Kerenyo na mangana infrastructure development koze karo koli limono konya chipara jeto chinga njiri gweteka unabona igorige lichinse chiria bagina kwenta gweta baire osene chingini ya sechiro ekero korige ria sabaka baito kwenta gweta bachikorige bano na se barao no ene mbuli gosengo ko yabeli batugete nabonya njina chipara chiri jeto nchiri buya so igen tonda abege tanga no kora mangana infrastructure development ya se ward yetu igen to yakabere na mangana health service wanda bona igase chinye gitari jeto chinyinge tori konyaro samali yona ale ese chinye gitari chiri chi dispensary chiri jirororo no even the two hospitals chiri to bwate gwetagaria
okonyoro wike nyagetari eria gwategwa rioge ndio genda skali ogororo ndotaye kuboninge kwera mali bintu birimbira se budget mbibe kiroro ndotaye kumanyana naki amarioga alinkie kwera tayase nyagetari chitu ngiye kwera umuntu agutumwa wikaria otaigwa ndesi kachi kulirio ogororo so bine bintu toraige tobe tokorigereria egento ya twali na mangani education abana bali baito abatakano bwenda nyo chipaseri chinko baikera chira senchererengia gose chiko bisuna ndi chiya chikwenda kando so bintu bine tubwenda korigereria onyo mwana kare need bwenda kwa paseri imo ikere ne bana wakirite kura ne batagwakirite kura because garwa cyo rune kiongozi kya bantu aine kiongozi yokongoza abantu abange na ndekero muntu goikanyore paseri eria buna ekogani kwa ikore yes yankwira ni maigake kerwa rukwaniriro yobo chim na mona sensemo ya marioga kwena nuguchia se chinyagitari guse se chi dispensary cheito kakine nkonyorore amariogo asokire kurwega sumu chyo Nairobi kurwa se Kemsa ikira se county amarioga yaiga ribugaga ni rikogenda paka se chinyagitari se chi dispensary na arokonyora ako arusi gukurwa linchira iga wikanchira iga ayanda bo airuguchia nsemo aga ni rikogenda guchia se na se dispensary gite aikase gite iga abisugo chimoinoga nekene kigento gya chandira abantu baita bangu wikana kitari na mariogo tarwitu mariogo narwitu kurinda yandi na ali se baraya baitukatia baire nafasi yo guikiranio bokorerio guiga bairira sie chikamisti chiabo abandi babakinya gitari chiabo chya kibinafsi ensemeyo na kiura chikonyerigereria ilikuwa nekina mariogo ya igaga soka nguikara si dispensary tari kobogerego guchandosi liswali ni liswali ligia na ina wali aberi ko ekera marioga ari kuri isinya getali jinto bwate kero kiongozi ngo bekatore se committee ya development no begete kero monta se gento kiri atenete na benga bona ebune MCA no bwate cabinet yao so umuntu uri responsible ase ensemeria everything ngo beko nero ndo twara bantu bae bagweta sinya getali beguchikomlinzi abantu bakuru na ebune MCA ngo etore sinya getali chiri wachitalera aibwe komanyana orra marioga naro genda no na bwe kurwa rigoro because gento goto into anda bange une viongozi karo monda chorirwe twakonyorose umugabano uri bwente ko banyamira ngo ndaro rwo unyamira ali ese nyagetali yetu bwatoro na kene no gendo chikurwa rwe dispensary era karanya nkinta rwa rigoro ali no ngo ndandu waliwe na li at least no nabantu bali baro bakomanyana omu MC yo ngo charwa rigwa yo ikebintu biri beni place twakonyo ingendo ro bantu mukujisikali igobona bantu bari naboranya wale amangana bakongeri eracho wekenga ki irende etokane na kwarura ali Nairobi igole no kariko nyoro bogweni na kiarera acho bagusi bigobona yira yobe na kingote ya butambe ntune viongozi no ni president yeito asinya itali yetu bugate Kenya talia actually ngine ndo wende ko rosibuna lichiko umuntu uri asokora ruwari bworo na abantu bari bamino bari abake bari kurunzi baranyoro uruwari burubiya gose service yerengia eba ikerewiya lakini karonda arwanje kurwa Nairobi ya bona no mungino uri kalefire chiali ali kate ugendo gora macha 70 bobo ali tabu atibese ali akora na kitura abakonye ese nje ko bakonya no kwenda kurwari bwari tunyore service yere ali na lituranye gechi tumanye ngere gose nembere ntu abwate ne chief nabona igantu bwate sha kenengero kiao igoro bokoreri obuso kunganywa ko ngani ko twenyore tasisha okunganywa ko lia na jefunja bwate chi advantage chiae ne chi disadvantage chiae sha yeterimbe nje naro dase buna wiki yarete murena na ruside nyamira ngamwira bosongo asengenjo ate dogoro operation so shaye ekero bwati uri compliant bwakanete buya ngo okonyere because yokurige tibese ni shaye gotenenda ene chafu njari gotenenda boyo egento kire kibenge na obukuri mbwabero bonge ase bintu bunebi no ono ngwara just 24 billion nje ibukurusha na kitoko tebekero tochora abantu tigatochora abantu babwate enia y'abantu bari batenende tase ngoro yabo ekara banyoro mundago 24 billion ekitari siringi ibere kurwase ekizgeria sha nini bogetene ne ineni benne yabe gochonye nyamira county ali rakora mangana makon paka abantu banje no uraibu ko ruburubuya so njengo tebya ando bamindu na shane ngiyere tigatwa kanesha area ekarwa ikeru no burwire bolia unabona nayo chumwano ya atumigeta around ya mwaka ni around 400,000 no mwaro lengo mutaka utagonje konyara waka na chibesa chiria igaba mindu tigatore jesta sha twakanesha area nerera tukonye tande ngoteba ase bintu bindange tujokorera abantu bamindu buna natarega narakode chikaunti chiri chinyinge na arigererie ninchi kubeka ese county ya Italia tobeke appeal era konya abantu bali baito batu bali 6 years and above bantu bali konya bali taire kurwa serikali bantu bali baikire miaka 60 batabwati nguru paranyore uyakanda shairia tobeke kit kurwa se county
ase ward ya Kerenyo kero ikire miaka 60 okwenda kwa register wakaniru ne ward ase fund eyo kwa manena ayibona kero kwa igure buri kuria ko liro kumyoka yetali kwa rwe card area yakanene ward fund kwa rwali buza onyore bili yakero guchikonye bekaria tali ne guchiwa kwanya abantu bekerenyo boka because bili kikwa bikiraria ya etiu ya bere lichiko ambre ibone imiretina ase chiward chance pia meronge bere imiye county ya Nyamira nigera chiko korobo koraria ase chiward ichiga chinde chance iranyari kana rendo ye ikiaria tokane nambale bakalema minche gosibata kali gosira murobiri oyo igabuna kwayo bekira na spakase kwayo orabe gokuyo ikenga kiirende ono muralisha maire karanya ro muntu gupinga igende wijira kwanya abantu baitu oino muntu tangitia magendero na ndo ino muntu tangitia abantu baye abantu bali ntokwa na barobo ntobayeresero buya bwiye kitikiri toragikobeka na barobo understand because na konya naye omugino mino mamo mino nakaro momuro mino nakaro tari kwenyara na kiora atakakonyeke onye toko mokonya nchirende bune because sikurigeri bono iga gusiye ito konya abantu ba okumono bono igo sikurigeri kira Friday na matanga nekene Wednesday na matanga Tuesday, Monday, at least 5 days in a week on your Ramatanga na roro. Ngiye ko yara. Okonya na mara banta baito mbayi gotetu. Abanta baito na maruira makama keke unugiye ya ko muntu tabwa de sauchi ngeta yo kwera nyomba. Ige karwa nyoro mo MCO karali ujipinga lichi kubuneli ino muntu ole adu ya sabantu bae. Yes. Tura na sensemo ya masomo ngwa kwanire igoro na no chikwene kina chibasari ngwikira chire aboroki wabaito asichi skuru eribanyare konyora amaigiri guse bagendera konyora amasomo abusa tutare kagabo tira nensemo ya magigaga chibasari echiga omo MCA nigabwate chibasari chaye omo governor nigabwate basari omo jumbe nigabwate basari omo wakilishi wabangina nigabwate basari paka na nyino mura ibwenze tima ityo sena akabwate enseme yiga yechi basari ntugane irie gutware basari ya kero yomo mu MCA mu bunge mu women rep na ki because abandi baote bana ikichonsi pichita kubekerwamo amasomo abebusa imiyensi ito ya Kenya nerebya kero yomo gutware basari chipasa jiria nchiribobe lakini bali bachorera baguchitume kasenjere yerembe ese konyara kana chipasa jiri kero chiasiriwe nchibe kuchiende chibe consultated chibe kidie kemo education kira leta free education ya se ense yaito einere buya ekara wone kero konyara abantu abange kere gafane bwate president bwate yae muchumba gatware yae omo MCA gatware yae women rep gatware yae inkonyora nango ikeraria mono kwanyora abantu bali batari gwikira abantu bali bari gwikira parcel yerere buya gose kwanyora omuntu uri utabwati kwanyora abandi batena nkwangagirete kura tingo kwa parcel so ese ko bune serikali yediri chikerio yatebere chipasel chonsi pi tigachibe consolidated chibe kiti yakoleta free education ya Kenya ina bangonye support lakini asabono iga endonda atebengena chipasel chiribuna lichiko litara etigwa tigabara ibali baligeti bakorera abantu balia batagete bona abantu bali nit bali chintakana baye kuchipasel chiya senjererengia yako na begonya legana kwenda osena for example osena soma MCA kwenda okoligeje watayanga yukuru wataya isota ngagirete kura kwanyora kwaira ndo tayiri parcel yeye kero kendo mwana lengo mwenye skuru oseli gobere resiko mongino ndiye ngombe osoma ko ndiye ngombe oni ubole ma at end of the day mwana urita gukora skuru so nakina tena buno murai oyo sibugete kuru enkoro yae chipasa dijega to gochiyego actually ya buno murai tubwe ndikuchirwa e committee eri yawe ya development ya chorete nebwate representative kugera se polling station ali nona okumanyanga onye ndi chisali nzokorwa for example ina sekeranya ward bono ngoteba chisali alia omwana Ishmael naralia ole nidi otaita we parcel yokwenda university wono kurwana otokonyoruli representative tubete kurwalia otoire lieta ligo chalia kera sekeraje buna tubwate 15 polling station chisali sekeranya gitu tonyora abantu bali bonse batoira malieta alia ekera achira ba vetted elieta Ishmael yaleta omwana okweni ntakanale omwana oyo kweli nidi ale nataita go bokonywe parcel aibune MCA ine patron e committee ine rego etie bintu biri ai patron mono go jeno go approve na egente kembuya kere because na yoko no ene representative ni mwacho rakuru ali kalie ekwale to muntu karumo irio isaka bwati jibeso sina kabwati jibeso tigiro omwana oli omuya wone kero ikira ndi yokorangeria abantu balia bacha ali bali kere because e committee elia ngotwara tore ese muntu tokoroka nga e ward admin yale no tubwato muntu bika nsoyomo
ntubwate omongi noyomo mogaka oyomo tugatwara n'omonto disability oyomo ororo nonye n'omotureti bwekenyoro no tukumbeka at least ibindi karo bichire bio transparent no nekero gwaetirie gento keria na bakonyo n'omwana ori kwa n'omwana ori genuine obwente kwenda gosoma omochando ororo monene na mona sensemi yo kwena na chibasari tali murayuri ogochorwa na bera tokane na ayembu yori lakini nsa ase bari bako gokonya gwikirania obokoreri obuge bwokwena na chibasari na bakonya ri giasi nkero ororekemo kikari kugusariria kwanyora na bari obegetaria na bakare kobogeri guchimuinoga na kiura chekoene kina ayutari guchikokorekana na boy gobo egento kende gotochanda obokenyomba muraria obo nchemborororo na bokonyora omonto nari maybe bari obegetaria naro kamogoserete na baratia kwana ne basari guchia se nyombe iyo ase ngenchona kogosa nankori kore gatiga na kiura chikwene kina bantu abaiga barase committee ye iga kuru baro bakoreri borubiya na boigo bari guchikugosa dielieta mbia mono egento natebera ekero bwate world development committee tokonyora bintu binebi unless yenye wochikuimokero ile chiproka chiao chichikugochorera igo ryo tokonyara gusaba bantu bia be biasara lakini ekero bwate development committee elie maitenga asigete mwana getenaro na kinatebera ekero bakoretera bintu bibionse bya bantu bali ba pride ngondere mwaka ra fitting ayabune patron izugoli nole omonto yo kweli na bokoimo kwake no mutureti bogali esimi muboli yango mwana getonyarebe form ye na kiro kinali ndio mwenda kwa bwendeke because na logic sambo gete asigete omwana utabwate abo uli baya bonsi o chiro apride parcel oliniru omwana ndagacha akayegwe parcel omwibolo yako ase serikali ase KRA sababu ekogera kolinu esababu ekogera kolinwa esingenja atabwate muntu komotete ase gari Pono onye ndiyo muntu oli arutware italire ne Nyamira yarenge onye ndiyo muntu oli atwarete abantu balia ese committee eli aguru ese ward ya development na enda confirm ko lento gutona counter checking ko confirm ibintu biri bune patron na kwa konyora omwana oli onyorete gente buna nche igasha mungo teba igento gyansomete nche mwiboli tabwate besa ekaro mwago minta kwete karo mungina nero gusome ekana nyorete na ikire iskuru twalenga abantu batete iskuru mwiboli tabwate besa na tabwate gas parcel yenero na chiete ngaichorerwa ngasomera bakanga kore school ya school igona nje nimbwate keria regena aba nimaete koyugukori na igwete ekero na algorigie parcel yeri umwana yo korigie parcel nimaete ngia kyako iguna nje na kaigure igena onda twasho bantu bamindu na elia rona botokonyera osibiega tobeke committee eri era tokonya okore gasi eyo ase society gusase tomenyete ntubwate abasae tugatwara bangina nabo igo ntubwate bari bamenyete noborema oborema mboko nyoro muntu ametero barema maybe ngotarare ne wheelchair kirogo usenaro utari kuigwa abande mbari korora abantu abaiga especially aba bari bamenyete no barema bonde bwensi okonyora nigo bibire sana kurwa setokurwa ne ine nseme ndo okonyora na barayi bande ngotema bari tari nambari gotema usembari gotema kubakonya lakini mbara konyu baikike gwango kiribaga ni rigo konywa ayebuna shemu naraliaya urachikwene kina na barabu nkonyora barobo konyi bubwenerete actually ndo bina ke number 1 kero tokolire onye pili lite yera aligeria bantabu because ndo kwaro nyamba bwati pili ko edi kurwa ase county e imbosa so gende yeta no kolire pili inero onye teyo tobeke motion yaze ase assembly etigwe ekoligeria abantu bali bamenyete no borema ekoligeria bangina nabasaye igento ya kabere ase committee eli yao kero kwabeka paka nkobe korekero omonto oyomo omonto woborema oyomo mosa oyomo na nomongi noyomo at least yabo na bagwa champion chiachenda chia abantu bali bamwabo yes togera samangana akorukuna legislation role whereby ikinegatie bintu biri mu MCA sobokora rwago oganiri kwena na wikira bodi gase county ya Nyamira chibili nchiro ama chiko narabe kirororo na aruruche aramaya ayandi nararamba bekorengana nayo ruchina lichikeli elibwangerigani iriguchinchuga kara kwandirange elimo iga gusabira ali ruchina elirigani iriguchinchuga selirigani koretwa elio koenekia nabantu baito konyora barobo konyi no bokoreri borubuya at least yakarokoligeria ase county yaito ebintu mbiro levinga abantu bategete bakoreru na ande pengine bitarakorwa na bekonyarika ndichikeli ndiro lakini umuntu uriyo kararika takoma gose chikeli ndiro gose ndikora tiki gose ndiyo boneka twikira ne tokoligia ichiko gete rwenda kwanya abantu gete bunabona mangana development onye ndubwa dirichiko ndogonyaka banga mangana development amangana development wate batonyora chichiro chire chingiye wese kolire karanya bona iga tokonyora chirere standard yakora 24 hours
amangana pro economy litogoteba ina gitora anyore pro economy ya very successful onye ntubugati echire yakora 24 hours origerie si chiro chiriye tukiralia ikonge na ere chiro turateba no irenene ase Kerenyo ward echire ri kongo ndo wona iga esiegire aseke because they got 24 hours so ekina kiento taite kurigereria richi kondo likuga tokobeka likugafania amangana echichiro chiria onye ndiyo enabo toko suguma richi ke libekwe chichiro because ekara konyora subnaria ekara chiro mwe yakora 24/7 na bakonyora vijana bitu byanyore gasigalia abantu bali taite ko ni bintu because bone gusikolire bina ikongalia alina sa asiturate bona abeire town no konyora njire kwenda Chibiratere njire kwenda Kisumwere njire kwenda Gelichene ya kwenda Nyamira so a junction area echire negere no nabantu bali bagwetali baikali banyora sa bakoragera because you ndabona bono iga oise wike Kerenyo town bono iga hasta yora anyore paisa ine ora enduragere hasta iyo inkiyaga tali umuntu na bawe ike pasi ali botuko onyore ataite kusenkoragera hasta yakoragera umuntu na bawe ike pasi ali botuko onye bwobaire kwenda kasinga njibende oboke bagombororo ngai yakobera bakobukire mambia ndebo tayo so again ndege tanga tubende kurigereria ndurigeria mangana a passport nere yawe to Kerenyalia lakini njalo tu standard era konya abantu baitu eto tonyo nyore passport gose yabe gose ikonge passport elia erabekwe egokora 24/7 chigali jiri basi chikuru gose Nairobi chikwenda Kisumu abantu bali okera ikonge baikalie banyoro telingi abakoragera banyo no nechinyumba chingi abakorara gose stage erengia park erengia umuntu no ikaransa utari kobanga muntu gete nabakoraki ogochanga itegaiga ebina bintu tatokora abantu baitu chichiro cheito ligere bano mne chiro lya Kerenyo chiro liteyo ntubuga che Kerenyo chiro etubende kuri linga ituranyoro buri mu serikali oborobuya echiro ende yagatyore standard yigitire no ene karo gwatigire bintu byao na rito kugora bintu biro bugori uchibuo ebintu biro kubekalia gwasiekera mali gwasoka kwaenda abasikali mbabekiro balendete mambie kero kuri nayo matene gasi yoko chikwaigora banye botako kore bakabotuko tonyora selaitire chingi abantu baito bao nyonyere bintu byao bone wisiko nyigereria abagina bakwenda alia bara chinge ninsaliga yika saa moja bamugire bakoriki basokire bachire so untoko gendronye tokore ngenjubuneria igontu bende kuri investors tobeke chire yerengia tobeke security yerengia tobeke chitaye chire chingia abantu baito bakore gas because abantu bari barenge gas botuko batate kwenda kura none yanga nga yuji kugore yanga kwenda kwanyora yasikiru ndubwata abantu bari barenge gas pengine bamenye to sin bari bamenye talia otari koros none ndagera bwo nyumba nga yara ndaragere buyakoreki aigo ta ndara mambia boke gas so bintu bune tutaite kurigereri bina bono iga nonye ne bintu buna abali bali babugate gosine chiombe bakonia gosine chimboli at least tubwete twara chire nene ekwenda ali ebekirina umaitene kira lituke geron kwenda nengole ngombe bona ntwe tokwanya twanya Jumapili twenda ikonge tochikole ngombe igwanye Jumapili teraika igo koligina ndio singe biliko kwenda Alhamisi bonchero limbo ibarakoreka igo bono kwanya na besa nchiyo mana za kiroshin teyo ase ward yeito patekera tu atwale bintu billions madina echiro kera litukonera abantu madina ikongerero na bakwanda gole mbolioro ikongerero na bakwanda gole ngomboro na boko irenga ko yawo na boko eri toke na bakonya rubonchori bwa beiroro n'ikibesi ya beri chinyinge no investors bona bakonya rwachire imi bachokora biashara roro yes ntomanye tena asobokoreri bwo mu MCA na ase bintu biriaganire gokora none chinguru chiaye niko konyora chikanyira ko sire limited wakwanire na nuchikuri nyone nende meretoke asinyone chirera abekwe na kyugo chikoikerania engani yiga yoko rigende mero because tomaite na sobokoreri bwa go sasa bintu biroganire gokora ikigera bogetabeke mo kiabo oinyore ntubwato mo jumbe ntubwato mo governor ntubwate serikali enene igorinde na ekoro mu MCA na no ureime na gyugo chikoikerania yega because tomaite na chinguru chiagase na chikoikase geteiga chiana chikwabekerwa ebitango ono alistiana cherwa no ugo chienderere gochiari because ntubwe tutwa disconnect as leadership bana a disconnect completely onye nega CRS yo mochumba akora we are supposed to work in the national government kwenye support nere to support nyara kwenye lege ntumneki for example ze kwa ndaka nongoli no onye irangalia bole mumboro gwe serikali botali bole ani utilize nyere ngalia karo kwa neno mochumba olia ende kwa research boronge bole muri boto kono bwa serikali obuli ke propose yoko sawo bole mbolia no tate kubeke chirororo echireria mochumbe kera approve na moko ndalia mwairwe mandate yoko Rosia okwanene governor na moko Rosia chire lakini tali ojo na bole mubwashe mbukara segete na bota ita kwa ndo chiko gita ochikobeke chiro so bindembi what structures na structure jina chiko bwatu
na ende buno MCA tokora gasi ewe konye tokuwa kine governor tokuwa kino muchumbe eyuele national government nesenetelie bekire manye kwendera konye gento nkere abantu abangi baito okonyora abangi batamanyeti niguro yamangana ye budget gosichibesa chikogenda ase eward na gwikira boni ngani mete eward yekerenyo kwamenyiro na hinde bona abu no rotegete kurwo burai no bokora liguchia ase abantu bekerenyo toswanga sense mekurukwa na budget estimate chibesinga nina ki chikuraswa ase eward yekerenyo liswali ilikuwa bolia ndibwati ichibule direct yendo ngege ndakwerena tingo kote go se 50 million ngobe kuchira se ekeranyo godi ase budget egento gekoligerirwa budget ilikuwa ruchi proposal chiao nchiri chechi kwa rule proposal iliko chiali ekara ya chire yaligerirwa yata ya proposal kwa ronyene chia 20 million go se 30 million na chiri chiko nchiali kuchiba chiri chia tumuna kichingani mwamanya kubagani luchons because tindara go sebesa chiri chiko kuna kero mwaka ndo bwenda kanyaro se 20 million go se 30 million ase kwenda so nabakonywa alinde kwa 20 million ase kwende hiyo nabakonywa kwa 15 million so egitari gento kerena go kwendalia no bwata 100 million ojo kwa development no ye go depend ase budget ya kwa beke proposal ya ndali aligererigwa na endekere ward ya equal budget which ase kwende se chibechiria zo national government yes alafu ekereo budget yekorosi wenga kiri ekero yaikire na kie budget inkorosi weri ye county ntobwate twe kuna public participation okogenda alia mwategerere birengererio byo mwananchi na rurwe kerengerero kiaye na ngakie nengo ikere kere bakekere budget ya itire kwamenya koiguna ntwe igekerenyo hakimbacha abalinde twaigura abwase bunga bakaragoteba namba azitekerenyo bakabolie birengerero byaito na tugaitia bono rinde ni moyo etia na ndindi bachete ribolie liga nelirito sana asensemo yago no MCA ngakikera ikia na kiura chikokonya abantu bago na barabwo participate ase enseme yiga yokorosie budget gusenga kire bagani rikorwa ebirengererio actually buno MCA tali ya kwerosire budget ese ward budget yakorosi kuna abantu egendo kiriko ko present ujeza assembly negendo kiri watebu na abantu balia bagochorete so amangana public participation ine lazima ekolekane ali no korosi ebintu bironya onye wakwenda gusene pale korwa ekorwe kerenyo ende gose ekorunya irange ende gose ngochi kwende igorali ine ro kwenda kubekora se gendo kiri abantu bakwa onye magunga igorali kwenda wateiwe pala nere goeta gose nyamatimbo maegalia esa okeje koira naganya murwendo morale egendo kiri abantu bagote kurwana kiyo kubekororo igonto igwana ini so kero kwa bekire bintu biri byonsi otakora public participation ine gasi ya wekore tari bantu bali bagachora tokora okora gasi so mangana public participation ine lazima na ende no ekero kwa public participation ngotwaro town hall meetings chiriyo committee abantu wate bale nda tukomero sina abantu ekerenyalia mwacha mwakwa na baro bagote ina kibaroche nkibataite bakorero kwenda gose no bwali kwenda komera abantu rose nekerenya at least kero komera abantu yuko nabo ku their views nki abantu abatagete nki abantu abakwana ebintu bibakwana byonse bina boko note kero chikorosie budget beke ebintu bibagote biyororo at least naliko nya development ya chiri mutu buya kigima chidaika ne 2 na ibere igoro ye chinsa ibere chiabono butko aine gati yari tugendera tugukwanira amo no mwishimiwa Shema Nyanumba uyu koligekero kyo bwa MCA sobo chori obokebura kolekana so mwako uyo iga mutinyi oikomi na limo kurwase award yekerenyo nigotoka ndo mutimoko mokeiga turarasio meri chichiro nabo igontura nena yanda mange na sigati yari turachi kubura ni gusturachi ukwanira so butko bono ntubwa tensemo ensemo yobokurumi bokurumi no bwo tuchandire sana naboko swagari lakini yanyorekana na sobo korali bwago gokirete iga besa gitenere ya kurumira gokirete iga ntongere gya korekane gokirete iga ebintu bingabu nibi aina arotora chikukwanira badabadaye magega yo mutimoko omoke imenye Soko TV oboroso bwo mugusi Eye ni Soko TV oboroso bw'umugusi. Kiza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa kulende bwigo nenka yogotiya borokigwa asobugima bwankyo twabwire tukwebwere byewa asoko kolibya tari asichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana n'obumanyi bwa borokye baitu nguruturo bosombi asaborokiwa
ciumba citu cy'uburaro cy'ilaboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirishimye so number 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira no nyambari bali kumukisa amachinda kyara ntuwate Ministry of Transport bale tabana elinde tobe tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli bayito baro already bale ase school way abange banjire nga at least